Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için iki harika oyuncumuz Neslixan Atagil ve Burak Ozcivit'ten güzel ve yeni paylaşımlar sizler için hazırladık. Onlar Kara Sevda dizisinde birlikte rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmiştir. Biz de sizler için onların güzel fotolarını hazırladık. Bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Herkese teşekkürler.